Agam, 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 Bacach, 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 Beagán, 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 Buicéad, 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 Buidéal, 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 Captaen, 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 Casúr, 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 Cathaoir, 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 Ceannach, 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 Cónaí, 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 Cruithneacht, Cruithneacht, Drisiúr, Deirfiúr, Dinnéar, Dinnéar, Drisiúr, Drisiúr, Earrach, Earrach, Gealach, Gealach, Gearán, Gearán, Imeacht, Imeacht, Leathghlúin, Leathghlúin, Leithéid, Leithéid, Milleán, Milleán, Milseán, Múinteoir, Múinteoir, Páipéar, Páipéar, Paróiste, Paróiste, Portach, Portach, Gealach, Siúnéir, Siúnéar, Trim, Tidim, Tursach, Torsach, Trus, Toras, Toras,